Fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa e ʻaho ko eni ke toe fakaongo atu ai ʻa e leʻo ʻofa ʻo e ʻOtua mei heʻene folofola ʻi he polokalama ʻo e God Be Glorified Ministry mei Senē, ʻAositelēlia, ʻi he tafaʻaki ʻo e Lea ʻo e Moʻui. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito ke u hanga ʻo talitali lelei ʻa koe kotoa pē ʻoku ke fakaʻatā ho taimi ka ke meʻa mai ki he fakahohaʻa mei he polokalama ko eni. Fakatauange pē ʻoku lelei pē meʻa kotoa mei ʻapi na, kae ʻumaʻā e feituʻu kotoa pē ʻoku mou meʻa mei ai. Pea fakatauange pē ki he Laumālie ke ne tokoniʻi kitautolu, ke tataki kitautolu ki he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻo e kuonga. Pea he ʻikai ke toe fakalōloa, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u ʻoatu ha kiʻi lotu ke kamata ʻaki ʻa e ngāueʻanga ko eni. Tamai, ʻoku mau fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona ke taʻengata, koeʻuhi ko e faingamālie kotoa pē ʻoku ke fakaʻatā maʻamautolu ke vahevahe ʻa e folofola. Mau ʻilo ko e tali ia maʻamautolu ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni ko e folofola pē ʻa e ʻAfiona. Ka ʻikai ʻa e folofola heʻemau moʻui, ʻoku mau ʻalu mate holo pē he ʻaho kotoa pē. Kae fakafetaʻi ko e ʻaho ko eni ke fakaʻatā maʻamautolu ke mau fakafanongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku ou lotu ai kiate koe, tokoniʻi ʻa hoʻo kaunanga mo e ngāueʻanga ko eni. Hāʻele mai Laumālie ʻo lea ʻi hoʻo folofola. ʻAve ʻAfiona e mālohi hoʻo folofola, pea ke tuku hifo e mālohi kotoa pē ʻo e puleʻanga ʻo e fakapoʻuli. Taimi lahi ʻoku nau ʻuʻunu mai ke nau fakaʻuke tau ki homau loto, taimi ʻoku mau fakafanongo ai ki hoʻo folofola. Kae tuku e folofola he ʻaho ko eni ke ne ikuna noa homau loto, pea langilangiʻia ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai, ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni, ʻēmeni. Ko e folofola ʻoku tuku ʻe he Laumālie ʻi hoku laumālie ke u fai ha vahevahe ʻi he ʻaho ko eni ʻoku hā ia ʻi he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Luke, 3 e vahe, pea te u lau atu ai ha ngaahi veesi ʻo aʻu ki hono 14. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Luke vahe 3 ʻo aʻu ki he 14, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Tokua ʻi hono 15 taʻu ʻo e pule ʻa Taipiliō ko Sisa, pea lolotonga e kōvana ʻa Ponitō Pailato ʻi Siutea, pea tuʻi ʻa Hēlota ʻi Kāleli, mo hono tehina ko Filipe ʻi ʻAitulia, mo e feituʻu ko Telakonaitisi, pea tuʻi ʻa Lisaniasi ʻi ʻApiline, pea taulaʻeiki lahi ʻa ʻAnasi mo Kaiafasi. Ko e kuonga ia naʻe hoko ai e folofola ʻa e ʻOtua kia Sione ko e foha ʻo Sākalaia ʻi he toafa. Pea ʻalu ia ki he feituʻu kotoa ʻo Soatani, ʻo ne malangaʻaki ʻa e papitaiso fakatomala ki he fakamolemole angahala, ʻo hangē ko ia kuo tohi ʻi he puka ʻo e ngaahi lea ʻa ʻAisea ko e palōfita: Ko e leʻo ʻo ha tokotaha ʻoku kalanga he toafa, Mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, fakatonutonu hono ngaahi hala. ʻIlonga ha teleʻa pea ʻe tanu, pea ʻilonga ha moʻunga pe tafungofunga ʻe holoki, pea ʻe ngaohi ʻa e pikopiko ke totonu, mo e tokatāmaki ke tokamālie, pea ʻe mamata ʻe he kakano kotoa pē ki he fakamoʻuiʻanga ʻa e ʻOtua. Pea toki lea ia ki he ngaahi fuʻu kakai naʻe fononga mai ke papitaiso ʻiate ia, ʻo ne pehē, ʻA e hakoʻi ngata fekai, ko hai ne faleʻi kimoutolu ke hola mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai? Kapau ko ia, pea mou fua ʻo taau mo e taha ʻoku fakatomala. Pea ʻoua te mou kamata fuataki ʻaki ʻi homou loto ʻo mou pehē, Ko ʻĒpalahame ʻemau tamai. He ʻoku ou tala atu, ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ke ne fokotuʻu mei he ngaahi maka ni ha fānau kia ʻĒpalahame. Kae ʻumaʻā, ʻoku lolotonga tuʻu ʻa e toki ʻi he tefito ʻo e ngaahi ʻakau, pea ʻilonga ha ʻakau ʻe ʻikai fua lelei, ʻe tā ia ʻo laku ki he afi. Pea faʻa fehuʻi kiate ia ʻa e ngaahi kakai ʻo nau pehē, Pea ko e hā te mau fai? Pea tali ʻe ia kiate kinautolu ʻo ne pehē, ʻIlonga ha tokotaha ʻoku ua hono sote, ke ne vaeua mo ha taha ʻoku ʻikai, pea ʻilonga ha maʻu meʻakai, ke ne fai pehē foki. Pea haʻu foki ha kau tānaki tukuhau ke papitaiso, ʻo nau pehē kiate ia, Tangataʻeiki, ko e hā te mau fai? Pea ne pehē kiate kinautolu, ʻOua naʻa mou ʻeke ʻo fakamahili ʻi he meʻa kuo tuʻutuʻuni kiate kimoutolu. Pea fehuʻi kiate ia mo ha kau tau, ʻo nau pehē, Ko e hā te mau fai ʻe kimautolu foki? Pea ne pehē kiate kinautolu, ʻOua te mou fakamālohia ha taha, pea ʻoua naʻa fasituʻuʻi, pea mou fiemālie ʻi he tokonaki ʻoku ʻatu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e folofola ia ʻoku fai ki ai e vahevahe ʻi he houa ko eni. Pea ko e kaveinga ʻoku ou fokotuʻu ki he kiʻi folofola ko eni ʻoku pehē, Ko e ongoongolelei ki he taimi ʻo e kovi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ongoongolelei, good news for the bad time. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hangē ko ia ko e folofola naʻa mou fanongoa naʻa ku lau kia kitautolu ʻi he houa ko eni. ʻOku ou sio ki he kosipeli ʻa Luke. Ko e taha eni e kosipeli ʻi he ngaahi kosipeli sio fakataha ʻa Mātiu, Maʻake pea mo Luke, ʻeku hanga fakatokangaʻi ʻa e fuʻu ʻauliliki, ʻauliliki ʻe Luke. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo fekauʻaki mo Sīsū. Pea ʻoku ne kamataʻi mai ʻi he kamataʻanga ʻo ʻene kosipeli, ʻa ʻene fakamahino mai ʻa e tokotaha naʻe muʻomuʻa mai ke hoko ia ko e tokotaha ke forerunner pe ko e fakamelomelo ia ʻo e hoko mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni, fekauʻaki pea mo Sione Papitaiso. Pea mo e ministry ʻa Sione Papitaiso naʻe ʻoange ko ē ki ai ʻe he ʻOtua ʻo fakafou he ʻāngelo he lea ki heʻene tamai kia Sākalaia. Fakafetaʻi, koeʻuhi ko e tamasiʻi ko eni hono tuʻituʻia ʻi ha manava kuo fuʻu motuʻa, ʻa ia ko ʻIlisapesi. Pea ʻoku fakamatala mai, ʻoku ou mālieʻia ʻaupito au ia ʻia Luke, ʻi he fai hisitōlia ko eni, ʻene hanga ʻomi e ngaahi meʻa naʻa mo e ngaahi talanoa ia ʻi heʻene kosipeli, ʻoku ʻikai ke ʻasi ia he ongo kosipeli ko ē, ka ʻoku ʻomi kotoa ia ʻe Luke. ʻA e ngaahi talanoa ʻoku ʻikai ke ʻasi ia ʻi hē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻeku ʻilo ko ē kia Luke, ko Luke, ko e Senitaile ʻa Luke. Naʻe ʻikai ke kau ia he kau eyewitness hangatonu ko ē, he taimi ko ē naʻe hoko ai e ngaahi mana mo e ngaahi ngāue kotoa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū. Kae hangē ko ʻene lave ko ē heʻene ʻuluaki vahe ko ē ʻo ʻene meʻa ʻo ne pehē, ka ʻoku ou hanga fakamāʻopoʻopo mai kotoa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e ngaahi meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi, koeʻuhi ke mahino kiate koe, ko e taha ko ē naʻe faitohi ko ē ki ai, fekauʻaki mo e meʻa ko eni. Koeʻuhi ke mahino kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa lelei kotoa pē naʻe hoko. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e meʻa ia ʻoku ke tui ki ai, pea makatuʻunga hoʻo liliu. Ko e ʻuhinga ki he tokotaha ko ē naʻe faitohi ko ē ki ai, ʻoku ne fakamāʻopoʻopo mai kotoa pē ʻi heʻene fakatotolo atu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻO ne maʻu e ngaahi tala kotoa pē mei he kakai kotoa pē naʻa nau eyewitness, fakamoʻoni fakahangatonu ʻi he meʻa kotoa pē naʻe hoko. Fakafetaʻi, pea aʻu mai ko eni ki he vahe 3 ko eni ʻo Luke ʻa eni ʻoku ou toʻo ai ko eni ko ē ʻetau folofola. Ko ʻene kamataʻaki, ʻoku ne kamataʻaki ʻe ia ʻene ʻomi ʻe ia ʻa e kau pule pe ko e kau taki fakapolitikale ʻo e fonua ʻi he taimi ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamāʻopoʻopo mai ke maumālie mai, ʻo ne hanga ai ʻo ʻomi kia kitautolu. Siʻisiʻi ke ʻasi ʻi he ngaahi kosipeli haʻanau lave ʻanautolu ki he fuʻu kau taki fakapolitikale ko ē ʻo e fonua ʻi he taimi ko ia, ʻi he nofo ko ē ʻa ʻIsileli, pe ko e kakai ʻIsileli, ʻo nau fakaongoongo kinautolu ia ki Loma. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ne hanga leva ʻo ʻomi kātoa ia, ʻo sio ke ne hanga fakamatalaʻi mai. 15 taʻu. Haleluia. ʻO e pule ʻa Taipilio ko e Sisa. Lolotonga ko ia, ʻoku kōvana ʻi Siutea ʻa Ponitō Pailato. Fakafetaʻi pea tuʻi Kāleli. Haleluia. ʻA Hēlota. Pea ko e tokotaha, ko e tokoua pē ʻo Hēlota pe ko hono tehina, ko Filipe. Naʻe tuʻi ia he feituʻu ia ko ʻAitulia. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻikai ngata ai, ko e tokoua pē ʻo Hēlota, ko e tokotaha ia ko Lisaniasi. Haleluia. Naʻe tuʻi ia ki he feituʻu pē ʻo Kāleli, naʻe ui ia ko ʻApiline. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ne fakamāʻopoʻopo mai ʻe ia mo e kau taki fakalaumālie ʻo e taimi ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo ʻomi ai, pea ko e taulaʻeiki lahi ʻi he taimi ko ia, ko ʻAnasi, pea mo Kaiafasi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ne fakamāʻopoʻopo kotoa mai ʻo ʻomi. Pea ʻi heʻeku fakakaukau ko eni ki he ngaahi meʻa ko eni, ko ʻene ʻomi ke fakamahino, ko e taimi eni naʻe kolapu ʻaupito, ʻaupito ai ʻa e taki, ʻa e kau taki fakapolitikale, pea toe muʻa atu mo e kolapu ʻa e taki fakalaumālie ʻi he taimi ko ia ʻo e kau Siu mo e kakai ʻIsileli. Haleluia. Pea nofo ai, pea ʻasi ai ki muʻa ʻia Sione, kuo ʻosi eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa e taimi ko ē ʻo e kau palōfita ʻo e Fuakava Motuʻa. Haʻu ia ʻAisea ʻene hanga ʻo kikiteʻi, kikiteʻi ʻa e hoko mai ko ē ʻa Sione, ʻe hoko mai e palōfita, ko ia ʻe forerunner pe ko ia ʻe fakamelomelo ki he Tuʻi e ngaahi tuʻi he taimi ko ē ʻe hoko mai ai ko ē ʻa Sīsū. ʻO fekauʻaki mo ʻetau folofola ko ē he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lea ai ko ē ʻa ʻAisea, ʻo ne pehē, hangē ko ia ʻoku tohi ʻi he puka ʻa ʻAisea, ʻene pehē, ko ha leʻo ʻoku kalanga ʻi he toafa, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakatonutonu hono ngaahi hala, ʻilonga ha teleʻa, pea ʻe tanu, pea ʻilonga ha moʻunga mo ha tafungofunga, kuo pau ke holoki. Pea ʻikai ngata ai, kuo pau ke ngaohi ʻa e pikopiko ke totonu, pea mo e tokatāmaki, kuo pau ke ngaohi ia ke tokamālie. Haleluia. Pea ʻi heʻene hili ko ia, te mou toki mamata. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ki he fai fakamoʻui ʻa Sihova. Ko e ʻuhinga ia, ko e haʻu ia ko ē ʻa Sīsū. Kikite ia ʻa e palōfita. Pea aʻu ko ē kia Malakai, ko e palōfita fakaʻosi ʻa e Fuakava Motuʻa. Lea mai ʻa Malakai ʻi heʻene kikite ko ē ki he hoko mai ko ē ʻa Sione Papitaiso. Naʻa ne pehē ai, ʻoku vakai, ʻoku ou tuku atu ʻa ʻeku talafekau, koeʻuhi ke ne fakatoka mālie ʻa e hala ʻi hoku ʻao. Koeʻuhi, ko e ʻEiki ko ē ʻoku mou laulea ki ai te ne haʻu fakafokifā pē ki hono tāpanekale, ki hono temipale. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻāngelo ʻo e kovinānite. Ko e ʻuhinga ia kia Sīsū, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e haʻu ia ʻa e palōfisai fakaʻosi ko ē ʻa e tokotaha ko eni ko ʻAisea. Pea ʻoku ou tuku atu, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa ʻeku talafekau, koeʻuhi ke ne haʻu ia ʻi he anga pea mo e ivi ko ē ʻo ʻIlaisiā, koeʻuhi ke ne fakafoki e loto ʻo e mātuʻa ki he fānau, pea mo e loto ʻo e fānau ki he mātuʻa. Koeʻuhi, ka u ka haʻu naʻa faifai ange, ʻiloange kuo u haʻu, pea u taaʻi e fonua ʻaki ha mala. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fakaʻosi ia ʻo e palōfisai ko ē ʻa e tokotaha ko eni ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e tokotaha fakaʻosi ia ʻo e kau palōfita ʻo e Fuakava Motuʻa. Pea tāpuni ai e Fuakava Motuʻa. Haleluia. ʻOsi e taʻu ʻe 400 mo e fakaongoongo ʻa e kakai. Haleluia. Ki ha leʻo ʻo ha palōfita ke ne ʻomi ha leʻo ki ʻIsileli. Fakafetaʻi mo e ʻikai. Taʻu ʻe 400. Haleluia, fakafetaʻi. ʻA e longo ʻa e fonua pea kuo hake ʻuta e kolapu he fonua meʻa kehekehe. Koeʻuhi ko e hā? He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha leʻo meia Sihova ke ne hanga ʻomi e folofola ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻi he taimi ko ia. Pea ko e folofola ia e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻosi e ngaahi fakamatala mai ki he kau taki he taimi ko ia. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻO e taimi ko ia ʻi ʻIsileli, pea toki pehē mai ʻe he folofola pē ko eni. Haleluia. ʻI he kuonga ko ia, naʻe hoko mai ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kia Sione ko e foha ʻo Sākalaia ʻi he toafa. Ko e lea ia. Tau sio ki ai, ko e foʻi hoko mai ko ia, e foʻi folofola ko ia, ʻoku hangē ia ha huluʻi mai ha fuʻu maama ki he fonua. Haleluia. ʻOsi e taʻu ʻe 400 mo e fononga ʻa e fonua ʻi he poʻuli lōlō, ʻikai ke ʻi ai ha maama ʻe ʻomi mei he ʻOtua, fakafou mai ʻene lea ʻi ha taha ko ha palōfita ke ne ʻomi e folofola ki he fonua. Ko e toki taha eni. Haleluia. Lea mai ʻaki ʻe Luke ʻi he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻalu ia, tala mai naʻe ʻalu ia ki he ngaahi feituʻu kātoa ʻo Soatani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻo ne malanga ʻaki ai ʻa e papitaiso fakatomala ki he fakamolemole ʻo e angahala. ʻA ia ko e kaveinga ia ʻo e hoko mai ʻa e fakamelomelo ko eni, ko ʻene haʻu ke ne tofa hala mai ki muʻa ki he kakai, ke ne ʻomi e fanongonongo e moʻui ʻoku teu ke haʻu ʻi hono tuʻa e tokotaha. He ʻikai ke u lava ʻe au ia, ʻikai ke u taau ke u hanga vete nonoʻo hono topuvaʻe. ʻIkai ke taau ia mo au, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ko ē ki ai he ngāue ko ē ʻa Sione Papitaiso. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe tupu hake pē ʻa e kiʻi tamasiʻi. Manatuʻi ko ʻene tamai ʻaʻana ia, ko e priest, pe ko e taulaʻeiki ia. Ko ʻene ngāue naʻe fai fakataulaʻeiki, ko ʻene tutu e maama ʻo e fale tapu, ʻi he taimi kotoa pē, houa kotoa pē ke fai ha lotu, pau ke ne hanga ʻo tutu e maama ʻo e fale tapu. Pea tupu hake pē, ʻo sio pē ki ai, pea kuo ne ʻosi ʻilo mei heʻene tamai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku fekauʻaki mo ia. Ko ia ia ko e tokotaha ia, ko e naʻa sili ia ʻa e ʻOtua pea fakatapui ʻene moʻui, pea ʻikai maʻu kava mālohi, pea ʻikai ʻi ai ha meʻa ʻe taha te ne hanga maumauʻi ʻene moʻui ʻi heʻene tupu hake. Pea aʻu kiʻi talavou siʻi hake, youth. Haleluia. Pea ʻalu ia ki he toafa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ke nofo ia tali ki ha taimi. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke ʻosi ia ʻene tamai, kae ʻalu hake ia ko e fetongi ia ʻi he priest. ʻIkai ʻaupito. Naʻe ʻalu ia ʻe ia. ʻIkai ke fekau ia heʻene tamai. ʻIkai ke seni ia heʻene tamai ke ʻalu ʻo nofo pē he toafa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia pē ia ʻi he ueʻi ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ueʻi he Laumālie. ʻIkai ko e potu eni ia te ke nofo koe ai. Te ke hiki koe ki he toafa, te ke mavahe koe mei he ʻātakai ko ē ʻo māmani, ʻo e meʻa kehekehe ʻo māmani. Te ke mavahe koe ki he toafa ʻo nofo ai. Teuʻi ai hoʻo moʻui, koeʻuhi ki he ʻaho ko ē ʻe kamata ai ʻa e fatongia naʻe ʻuhinga ai hoʻo fanauʻi mai ki he māmani ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻalu e kiʻi tama ni ʻo nofo ai. Hangē ko ē ʻoku mou meaʻi ai, ʻa e fakamatala he folofola. ʻEne meʻakai ko ʻene nofo he vao, he toafa, fakafetaʻi. Ko ʻene kai pē ʻa e heʻe. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻikai ngata ai, ko e honi vao, ko ʻene kai ia naʻe fai ʻi he taimi kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻene ʻalu ʻo nofo he feituʻu ko e māʻulalo taha ia ʻo e moʻui. ʻI he moʻui ʻi he anga ʻo e nofo ʻetau fakafehoanaki atu ki hotau kuonga mo hotau taimi. ʻIkai lava ha taha ia ʻalu ʻo nofo pē ʻo kai ʻe he ʻē, mo ne kai ai ʻa e honi, pe ko e hā, pe ko e hā e meʻa naʻe inu mei ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu. Pea kofu, ko hono teunga, ko e fulufuluʻi manu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻO ne nofo ai ʻo fai ai ʻa e teuʻi ai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa ʻene moʻui ki he ngafa ʻe fakahoko he taimi ko ē ʻe folofola mai ʻOtua ko hono taimi ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAlu ʻo nofo ai, ʻalu heʻene kei ufu. Manatuʻi, pea ko ʻene aʻu eni ko hono taʻu 30. Pea folofola, tama he folofola. Kuonga ko ia, pea folofola e ʻOtua kia Sione, ko e foha ʻo Sakalaia, haleluia, ʻi he toafa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi ē kuo maau mālie teuteu ʻa e ʻOtua maʻa e tokotaha ko ʻene pani ke fai e ngāue. Haleluia, ʻoku ʻikai fai ia ʻe ha taha, ko e falala ʻa e ʻOtua. Haleluia, naʻe fai taha pē ki he tokotaha ko eni. Pea kuo maau mālie. Pea ʻoku ou manatu ai ko e kamataʻanga ia ʻo ʻene ministry. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea u hanga ʻo manatuʻi, ko e kamataʻanga ko e ministry ʻa Sīsū, naʻe toe fakapuna pē ia ʻe he Laumālie ʻo ʻave ki he toafa, ke fai ai hono sivisiviʻi ia ʻe he fili mo e tēvolo. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea pehē ʻalu e tamasiʻi ko eni ʻo nofo ʻi he toafa. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakakaukau ki ai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAlu ʻo nofo ai pea ko e folofola pē ko e ʻOtua ki ai. Ko e kamataʻanga ia ʻene ngāue. Tala mai, naʻe ʻalu he feituʻu kotoa pē ʻo Soatani. Manatuʻi ko Soatani ko e fuʻu vahefonua pē ʻe taha. Haleluia. Naʻe tuʻu ai ko ē ʻa e River Soatani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAlu ki ai ʻo ne malangaʻaki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e papitaiso fakatomala, fakamolemole angahala. Ko hono kaveinga ia ʻo ʻene moʻui ke mou fakatomala. Fakatomala. He ʻoku vave ke hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia kia Sīsū. Pea ko ʻeku sio ko ē ki ai, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ki heʻene malanga, ʻi heʻene ʻalu holo he feituʻu he toafa. Fakafetaʻi. Ko ʻene nofo he toafa, ka tau sio ki he ʻaukolo ko ē ʻa e kakai, ki hono tohoaki kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ki he feituʻu he toafa naʻe ʻi ai e tokotaha ko eni. Ko ʻeku sio ki ai, hala ʻataʻatā ki ai haʻane telefoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hala ʻataʻatā ki ai ha fuʻu papa ʻe tohiʻi ai ke fakaʻilonga ko e feituʻu ē te mou afe hē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻoku nofo ʻa Sione he fuʻu loto toafa he feituʻu ko ē. Hala ʻataʻatā, ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu fale ke fai ki ai ha fuʻu fakatahataha ʻa e kakai. Kae haʻu pē kakai, ʻaukolo mai kakai ki he ngāue ʻa e tokotaha ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa e ngāue ko ē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ne fai pē ʻe ia e meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku ne fai e tohoaki mai e kakai ke nau haʻu ʻo fanongo. Pea ko e meʻa ko ē naʻa ku sio ko ē ki ai, ke nau haʻu ko ē ʻa e fuʻu kakai ko eni ʻo fakaongo ki ai, ki heʻene malanga. Fakafetaʻi. Pea toki ʻoatu leva ʻa e foʻi kaveinga ko ē ʻo ʻene malanga. Mo ʻene sio atu ko ē ki he fuʻu kakai ʻenau tokolahi mai. Pea toki lea atu ʻa Sione kia kinautolu. ʻA e hakoʻi ngata fekai. Ko ha meʻa ē ke te hanga tohoaki ʻaki ʻa e ngaahi feleni mo e kakai, mo ha kakai ʻoku tau maheni mo ia, ke nau haʻu ʻo fanongo he malanga. Fefeka ʻaupito ʻa e lea ia. ʻA e hakoʻi ngata fekai. Ko hai naʻa ne faleʻi kimoutolu ke mou hola mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai? Kapau ko ia, pea mou fua ʻo taau, mo ha kau fakatomala. Sio ki heʻene malanga. Pea ʻoua naʻa mou fuataki ʻi homou loto, ʻo mou pehē, ko homau tamai ʻa ʻĒpalahame. He ko eni ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ke ne fokotuʻu mei he ngaahi maka ko eni ha fānau kia ʻĒpalahame. Kae ʻumaʻā, lolotonga tuʻu e toki ʻi he tefito ʻo e ngaahi ʻakau, ʻilonga ha ʻakau ʻikai ke fua lelei, ʻe tā ia ʻo laku ki he afi. Ko e malanga hangatonu moʻoni ʻi he folofola. Ko e pani ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ʻalu hangatonu e folofola he taimi ko ia. Fakafetaʻi. Kae tuʻu pē kakai ʻo fanongo ki he malanga ko eni. Kuo ui kinautolu ko e hako ʻi ngata fekai ʻe he tokotaha ko eni ʻoku malanga. Fakafetaʻi, ʻalu hangatonu e folofola ʻi he taimi faingataʻa ko eni ʻo e kolapu ko ē ʻa e fonua, ʻo aʻu ki he kau taki fakalotu, kolapu. Fakafetaʻi, pea ʻalu hangatonu atu e palōfita he folofola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi ko ē, haleluia, ʻoku tau fai ke please e kakai. Haleluia. ʻOku tau hangē ko e kau politikale he taimi ko ia, ke please e kakai. Koeʻuhi naʻa nau ʻita, pea ʻikai ke nau fili ʻa tautolu. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou manatu ai ki he lea ʻa Paula heʻene folofola ʻia Kalētia vahe 1 veesi 11 ʻoku ne pehē mai, he ʻanefē, pe fēfē ha meʻa ke u fai ke loto mai? Ke loto mai ha taha. Ke loto mai. Ko e loto mai e kakai, pe ko e loto mai ʻa e ʻOtua? Pe ko ʻeku feinga ke mālieʻia e kakai? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ne u kei fai ke mālieʻia e kakai ʻiate au, pehē ʻoku ʻikai te u nofo ni ko e pōpula au ʻa Kalaisi. Ko e lea ia ʻa Paula heʻene folofola. Pea ne pehē mai, ka ʻoku ou fie fakamahino atu kiate kimoutolu, ko e kosipeli ʻoku ou malangaʻi ʻe au, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakaetangata ia. He talaʻehai naʻa ku maʻu ia mei ha tangata, pe ko ha mei haʻaku ako. Ka ko e fakahā meʻa mei he taʻehāmai, mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate au. So ko e lea ē ʻa Paula, ko ʻene malangaʻi e folofola, ʻoku ʻikai ke fai ki he mālieʻia ʻa e kakai. Ke u fai ki ʻeku malanga mo ʻeku meʻa ko ē ki he mālieʻia mai ʻa e kakai ʻiate au. He ko e kosipeli ʻoku ou malangaʻi, ko e lea ia ʻa Paula, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakaetangata ia. Talaʻehai, haleluia, fakafetaʻi, ko ʻeku maʻu e kosipeli ko ia mei ha tangata, pe mei haʻaku ako, ka ko e fakahā meʻa mei he taʻehāmai ʻe Sīsū Kalaisi kiate au. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻeku sio ia ki he fefeka pehē malanga ʻa e tokotaha ko eni ko Sione Papitaiso. ʻAlu hangatonu. Fakafetaʻi ʻa e folofola. Pea ʻoku ou tui ko e kuonga ko eni, ko e kuonga eni ke ʻalu hangatonu e folofola ʻa e ʻOtua. Kae moʻui e kakai. He ʻoku lea pē Laumālie heʻene folofola he meʻa kotoa pē. Pea toe tala mai ʻe Paula ʻia 2 Kolinitō vahe 2 veesi 17. He talaʻehai ʻoku mau hangē ko e anga ʻo e tokolahi ke huʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e anga ʻemau lea ʻia Kalaisi, ko e lea ʻa e taha ʻoku loto hangataha, ko e lea ʻa e taha ko e haʻu tonu mei he ʻOtua. ʻIo, ko e lea totonu pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa ia ʻoku fai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ki he folofola mo e kosipeli ʻa e ʻOtua. Ko e tali he ngaahi ʻaho kovi ko eni, ko e kosipeli moʻui mo moʻoni ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kosipeli ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha feiki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha feiki ʻe taha. Haleluia. Ngaahi ongoongo kehekehe ʻo e māmani he ngaahi ʻaho ko eni. Feiki e meʻa kotoa pē, kotoa pē. Haleluia, kae fakafetaʻi. Tau tuʻu telinga ki he folofola ʻa e ʻOtua. mo e kosipeli moʻoni mo moʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ia te ne hanga fataki kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi kuo kovi e ngaahi ʻaho. Moʻoni, moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he lea ʻia ʻEfesō. Haleluia, fakafetaʻi. Ke tau tuʻu hake mei he kau mate, kae ʻulomaʻa Kalaisi kiate kitautolu. Taha kotoa pē ʻoku ke fanongo mai, tuʻu hake mei he kau mate. Heʻikai te tau hamataha ai pē mo e kakai ʻoku mate, ʻoku nau fakaʻotuamate, ʻoku nau tui hala, ʻoku nau taʻefiefanongo ki he kosipeli he ngaahi ʻaho ko eni. Tuʻu hake pea ke mavahe mei he kau mate, kae ulo atu ʻa Kalaisi kiate koe. Pea tokanga ki hoʻomou laka fakatuʻutuʻuni ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e hā e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku fai kiate kimoutolu, tokanga ki ai. Haleluia. Ka mou lau e faingamālie kotoa pē. Ko e meʻa ia ke langa ai ʻetau moʻui he kovi e ngaahi ʻaho. Ko e lea ia e folofola ʻa e ʻOtua he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. ʻOku fiemaʻu he ngaahi ʻaho ko eni ʻa e kosipeli, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke lele ʻi māmani. Kalisitiane kotoa pē, ka ko e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai he ngaahi ʻaho ko eni, tokanga ki he kosipeli, ki he folofola. Ko ia te ne hanga fataki kitautolu he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Ko e moʻoni, moʻoni. Fakafetaʻi. ʻOku ou manatu ki ha kiʻi talanoa pē. Naʻe ʻi ai ha tokotaha, ko e faifekau. Naʻa ne tukuange hono lakanga faifekau, koeʻuhi kae move ia ʻo kau ia ʻi he faʻahinga tui pe ko e faʻahinga movement ʻoku fai ʻi he ngaahi kuonga ko eni, fakafetaʻi. Ko e ʻo taukaveʻi ʻa e religious right. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pe ko e totonu fakaelotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea aʻu ki he taimi naʻe fai e kemi ʻa e kiʻi siasi ʻe taha. Pea nau ʻomai ʻe nautolu e tangata ke haʻu ʻo speaker ʻi heʻenau kemi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea haʻu e siana ʻo speaker. Pea ko ʻene kaveinga ko ē heʻene lea, ko e ʻaho hono ua mahuʻinga taha ki heʻetau moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea fai e lea e tokotaha ko eni heʻene speaker pea ne pehē, ko e ʻaho mahuʻinga ʻuluaki ki heʻetau moʻui, ʻa e taimi ko ē ʻoku tau ʻilo ai ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui. Fakafetaʻi, ko e ʻaho mahuʻinga taha ia ki heʻetau moʻui. ʻI heʻetau ʻilo ko Kalaisi Sīsū ko e Saviour ia ki heʻete moʻui pea te tali ia ki heʻete moʻui. Pea ko e foʻi ʻaho hono ua mahuʻinga taha ki heʻete moʻui, ko ʻete fili, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ʻete ʻalu ki he fili fakafofonga pe ko e ngaahi fili ko ē ʻoku fai, pea te fili ʻi he tokotaha ʻoku ne taukaveʻi ʻa e temokalati. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lea ia ko ē ʻa e siana. ʻO fai mai, fai ʻene malanga, fai ʻene malanga, pea ʻosi ʻa ʻene malanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e vahevahe ʻaho ko eni, ko e tali ki he māmani, mo ʻetau moʻui fakafoʻituitui, moʻui hotau ngaahi fāmili, moʻui ʻa e fonua, meʻa kātoa he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e ngaahi meʻa fakapolitikale. Ko e hā e ngaahi process mo e ngaahi meʻa ia fakapolitikale ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko e tali ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Ko e tali he ngaahi ʻaho ko eni, ko e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia te ne lava solova e palopalema kotoa pē ʻoku fehangahangai mo hotau fāmili, ʻoku fehangahangai mo e fonua, ʻoku fehangahangai pea mo e tapa kotoa pē ʻo e society he anga e nofo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi, ko e hā e meʻa ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe he kau taki ko ē ʻo e ngaahi fonua, pea mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe. Fakafetaʻi, mālō ʻenau fai. Fakafetaʻi, ka ko ʻeku tui fakapapau, ko e ngaahi palopalema ko ē moʻui he ngaahi ʻaho ko eni, ʻi he ngaahi meʻa kehekehe, fakatōtama, Kae ʻumaʻā e pornography. Kae ʻumaʻā e ngaahi meʻa kovi kotoa pē ʻi he anga ʻo e fononga ko ē he moʻui. ʻI he anga e ngaahi meʻa fakasino, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he ngaahi immorality kotoa pē ʻa e moʻui ko ē ʻa e tangata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻIkai ko e tali ia ki ai, ke fakasiʻisiʻi pe tuʻusi pe fakangata. Ko e ngaahi fokotuʻutuʻu mai pe ko e fokotuʻutuʻu lelei mai ʻa e paati ko ē, fokotuʻutuʻu lelei mai ʻa e hā. Never ever. Haleluia. Ko e tali ki ai, ko e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e taimi ʻoku malangaʻi ai e kosipeli ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku ala mai e ʻOtua ʻi heʻene founga ki he foʻi ʻelito ʻo e palopalema. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e ʻelito palopalema ko e loto e tangata. Ala mai e ʻOtua heʻene founga ʻo ne fai ʻa e liliu mei loto ki tuʻa ʻetau moʻui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ia te ne toʻo atu e ngaahi fuʻu palopalema ko ia. Ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne lava ke ne liukava e moʻui ʻa e tangata ʻoku pehē ko e tangata ʻoku ʻikai sai ke lelei. Fakafetaʻi. Koe kotoa pē ʻoku ke meʻa mai he ngaahi ʻaho ko eni. Fakatuʻu maʻu ka ko ha Kalisitiane koe. Piki ke maʻu ki hoʻo tui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Lahi e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e kuonga fakaʻosi ko eni ʻoku fakaʻali mai kia kitautolu ʻa e kau Kalisitiane, ke ne hanga toʻo ʻetau tui, toʻo ʻetau falala ki hotau ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka tau pipiki ki he ngaahi faʻahi fakapolitikale ʻoku tuʻuaki mai he ngaahi ʻaho ko eni, kae ʻetau falala kia kinautolu, ko e kanoni ia e meʻa ko e palopalema ʻi he māmani ko eni. Ko e ʻuhinga ia naʻe hoko mai ai ʻa Kalaisi Sīsū. Fakafetaʻi. Naʻe muʻa masione ke ne hanga tanumaki e kakai. Haleluia. He kuo mole ʻenau ʻamanaki. Fuoloa ʻenau taʻefanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua ʻi heʻene folofola through ʻi ha tangata. Fakafetaʻi. Pea haʻu ʻa Sione ke ne hanga fakamahino ki he kakai, ko ʻeku tokanga atu kiate kimoutolu ko e fakatomala. Fakatomala. Fakamolemole hoʻomou ngaahi angahala kotoa pē. Haleluia. He ʻoku tokanga mai ʻoku ʻi ai e taha ʻoku mui mai ʻiate au, ko e tuʻi. Fakafetaʻi. Pea ko e anga ko ē ka ʻalu e tuʻi ke ʻaʻahi ki ha ngaahi fonua, pe ko ha vahefonua, pe ko hono konga fonua. Fakafetaʻi. Kuo pau ke ʻi ai e taha ʻoku muʻa ke ne ʻalu ʻo tala e ngaahi tuʻutuʻuni ki he kakai ke tanu e hala. Haleluia, fakafetaʻi. Ka ʻoku luoluo e hala, kuo pau ke tanu. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku māʻolunga, ke hakehake holo ai, hangē ʻoku ʻikai ke ʻalu lelei ʻa e meʻalele, pe ko e hā e meʻa ʻoku heka ai e tokotaha ko eni, kuo pau ke fakatokamālie e meʻa kotoa pē, kotoa pē. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ʻuhinga mai ki hotau loto. Fakafetaʻi. Ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni, ko ho loto mo hoku loto. Fiemaʻu ke tokamālie hotau loto he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻetau tali tuʻi ʻoku fai. Haleluia. ʻOku tau fakaʻamanaki e foki mai ʻa Kalaisi ke ʻave hono kakai. Pea ko e fiemaʻu ia kau Kalisitiane he ngaahi ʻaho ko eni. Tokanga ki hoʻo moʻui, pea u tokanga ki heʻeku moʻui. Tokanga ki he moʻui hoʻo kiʻi fāmili. Fakafetaʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e folofola ke hunuki ki he fānau. Hunuki ki he fanga mokopuna. Hunuki, hunuki ki hotau loto he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e tali ia maʻatautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e folofola. Ko e kosipeli ʻo Kalaisi Sīsū. Naʻa ne hoko mai ki māmani, ʻo ne tuku hono tuʻunga langilangi ange fau. Ko ia e pilinisi hoko loto hēvani. Ka ne haʻu ʻo tuku hifo hono langilangi kotoa pē, kae hoko ia ko e tokotaha kuo lau e tangata naʻe ʻikai te ne ongona ha angahala ko e koto angahala. Koeʻuhi ko koe mo au, ke ta hoko ai ʻa Kalaisi Sīsū, pea mo e pekia mo e toetuʻu mo e feilaulau naʻa ne fai, ke lau ai kitaua ko e koto māʻoniʻoni fakaʻotua. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tokanga lahi ke ta puke ke maʻu. Haleluia, fakafetaʻi. Ki hota fakamoʻui. Hangē ko ia naʻe lea ʻaki ko ē ʻi he folofola ko eni. Pea ʻi hoʻomou fakatomala. Haleluia. Tanu e meʻa kotoa ʻi hoʻomou moʻui. ʻA e loto, ko e hā e meʻa ʻoku ʻalu he loto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ha fuʻu moʻunga. Kuo hoko e moʻui ʻo moʻui māʻolunga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Fiemaʻu ke holoki ʻa e ngaahi fuʻu māʻolunga ko ia. Haleluia. ʻIkai finangalo e ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni ke haʻu sio mai. Moʻoni, moʻoni e folofola. ʻOku pehē, kuo pau, ko e ngaahi māʻolunga kotoa pē, ʻoku ne ʻomi ʻe ia e meʻa ke ne tāpuni hotau mata fakalaumālie ke tau ʻiloʻi e ʻOtua. Haleluia. ʻAfungi e moʻui ʻa e tangata he taimi ko ia, he sio ki heʻene meʻa ko ē mo e meʻa ko ē mo e meʻa ko ē mo e, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e foki mai ʻa Kalaisi Sīsū, ko e haʻu ki ha loto hangamālie. Haleluia, fakafetaʻi he ngaahi ʻaho ko eni ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia naʻe hoko, ʻau kau mai ʻa e kakai kia Sione. Aʻu ke nau, ʻikai ke nau ʻita ʻi heʻene malanga. Ke nau tafoki ʻo ʻalu. ʻIlo e fuʻu kau Fālesi mo e meʻa, nau laine muʻa atu. Toʻi mai kia kinautolu ha ʻanga tafekai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko ʻAnasi, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ia naʻe taulaʻeiki lahi. Sometimes naʻe ui ia ko e viper. Ko e ngata. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ʻoku ne faʻa fai faleʻi holo. Faleʻi holo ʻe ia ʻa e kau taki. Sio ki he kau taki. Mahalo ne faleʻi holo ʻe ia ʻa Ponitō Pailato, hangē ko Hēlota, fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko e moʻoni, moʻoni, naʻe ʻi ai ʻene foʻi faleʻi ʻe taha naʻa ne pehē, ʻoku sai, heʻenau loto ko ē ke tāmateʻi ʻa Sīsū, ʻoku sai ke mate ha tokotaha ʻi ha mate ʻa e faʻahinga tapu. Mou sio, ko e faʻahinga tapu ko e tuhu ia kia kinautolu. Haleluia, fakafetaʻi. Pea kapau naʻe kau he fanongo he malanga ko ē ʻa Sione, toʻi mai ʻe Sione ha koʻinga tafekai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko hai naʻa ne faleʻi kimoutolu ke mou haʻu ʻo papitaiso, ke mou hola mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai? Fakafetaʻi. Hā e meʻa ʻoku tau fuataki ʻaki he ngaahi ʻaho ko eni, kaungā Kalisitiane? He taimi lahi ʻoku tau fuataki, ʻoku tau pehē, ʻō, ko au ia ko e ʻofefine ʻa e faifekau. ʻŌ, ko au ia ko e hako lotu ia ʻamautolu. ʻŌ, ʻoku mau pehē, mautolu mou pehē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai he folofola he lea tonu ʻa e tokotaha ko eni ne malanga, ʻoua naʻa mou fuataki ko hoʻomou tamai ʻa ʻĒpalahame. He ʻoku mafai e ʻOtua ke ne fokotuʻu mei he ngaahi maka ko ē ha fānau kia ʻĒpalahame. Haleluia, fakafetaʻi. He naʻe pehē haʻa Siu, kakai Siu, naʻa nau nofo ʻo nau fai e meʻa kotoa, tatau ai pē ko e hā e tūkunga ʻenau moʻui ʻoku nau ʻi ai, ka ʻoku nau fuataki ʻaki ʻenau tuʻu sai pē ia he ʻikai ke hoko mai ha judge ia ʻa e ʻOtua kia mautolu koeʻuhi he ko e fānau mautolu ia, hako mautolu ia ʻa ʻĒpalahame. Pea nau fai kovi pē, corrupt pē moʻui ia mo e meʻa, kae kei pipiki pē ia ki he foʻi meʻa ko ia, foʻi tāpuaki ko ʻĒpalahame ko ē fakahoko ʻe he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kaungā Kalisitiane kotoa pē ʻoku ke meʻa mai, hā ha meʻa ʻoku ke fuataki ʻaki he ngaahi ʻaho ko eni, ʻi he anga hoʻo tuʻu ʻo kākaaʻi koe he fili he ngaahi ʻaho ko eni, ke ke nofo he foʻi meʻa ko ia. Haleluia, fua ʻaki pē ia ʻetau moʻui he ʻEiki. Naʻa ku lotu fuoloa, ko e tokotaha au kuo ʻosi lotu fuoloa pē au ia. No, never ever. Fakatomala. Ko e lea ʻa e folofola ʻa e ʻaho ko eni. Pea ko e kaveinga ia ʻa Sione Papitaiso ʻene hoko mai, ko e fakamelomelo kia Sīsū. Haleluia, talamai ʻi he lea ʻa e ʻāngelo kia Sākalaia, naʻa ne talaange ki ai ʻe fonu pē kiʻi tamasiʻi ia ʻo kamata mei manava ʻo ʻene faʻē. Pea te ne hoko mai, pea te ne fakatafoki e tokolahi ʻo ʻo e kakai ʻIsileli ki he ʻEiki ko honau ʻOtua. Pea te ne hoko mai ʻi he laumālie pe ko e anga mo e ivi ʻo ʻIlaisiā, koeʻuhi ke ne fakatafoki e loto e mātuʻa ki heʻenau fānau, pea mo e fānau ki heʻenau mātuʻa. Pea ko e kau talangataʻa, fakafetaʻi ki he ʻEiki, te nau hoko kinautolu ʻo anga fakapotopoto, ʻo hangē ko e kau angatonu, koeʻuhi ke teuʻi ha kakai maʻa e ʻEiki, ʻa ia kuo tokonaki ʻe he ʻEiki ʻo fakafou ʻia Sione. ʻI ai e kakai te nau liliu, pea foki e fānau ko ē kuo nau hopo ki hala ʻo drugs mo e ngaahi meʻa kātoa ko ia. Foki, te nau foki. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ivi, ko e malanga ʻa e tokotaha ko eni. Pani he Laumālie Māʻoniʻoni. Ngāue e Laumālie Māʻoniʻoni he loto e kakai. Tafoki mei heʻenau ngaahi angahala. Foki kiate ia ki he ʻEiki, ka nau moʻui. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e tali maʻatautolu he ngaahi ʻaho kovi ko eni. Kovi e kuonga, ko e tali, ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Haleluia, ke malanga, ke kātoi ki he telinga kotoa, ke fakatafoki ʻa e kakai kotoa pē ki he ʻEiki he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOua naʻa tau falala ki ha faʻahinga meʻa ʻe taha. Lau hoʻo folofola, Kalisitiane, he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Lau hoʻo folofola, meditate e folofola, tuku e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakaʻuhinga e folofola ki ho loto. ʻOua naʻa ke toe tui ki ha taha. Moʻoni kuo fele e kau palōfita ia he ngaahi ʻaho fakaʻosi e kuonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko e pole ʻe taha kotoa, ko hoʻo folofola ko e moʻoni ia. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Mālohi, māsila, fakatōmata. ʻOku ne hala atu ki hotau loto, maioioʻi e meʻa kotoa pē. Haleluia, pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taha kuo ngaohi ʻe taʻeʻatā mei heʻene ʻAfio. Telefua pea tokaimaʻananga e meʻa kotoa pē ki he fofonga ʻo ia ʻoku tau fakamaau ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne fakamaauʻi kitaua he ʻaho kotoa pē. He fononga ʻoku ta fai mei taimi ki ʻitāniti. Haleluia. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku tohi he folofola, ko e tokotaha te ne fakamaauʻi kitautolu. Haleluia. Ko e fakamaauʻi kitautolu fakatatau, haleluia, ki he tokāteline ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku ne haʻu ʻo ʻomai ke ta foua he ngaahi ʻaho ni. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Kaungā Kalisitiane kotoa pē, ʻoku ke meʻa mai ki heʻeku fakahoha. ʻOku ou ʻilo ʻe au ko e ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku tau nofo pea ʻoku tau teteki, pea ʻoku tau fanongo ki he meʻa ko ē, fanongo ki he meʻa ko ē. Aʻu ki he siʻi fili ʻa ʻAmelika, haleluia, fakafetaʻi. ʻOku ou kei lotu maʻa Donald Trump. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ki he tokotaha ko eni. Pea ʻoku ou lotu maʻana. Haleluia, fakafetaʻi. Pe ko e hā e ola ʻenau fili, pe naʻe hū ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke totonu. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua fai totonu, fai moʻoni. Te ne lava he ʻOtua ʻo ʻomai e meʻa kotoa pē ʻoku fehālaaki ki he maama ʻo e ʻOtua. Te ne hanga ʻo fakaeʻa e meʻa kotoa pē. Haleluia, ka tau falala ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai he vaʻa hala kotoa pē ʻoku tau fou ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tuʻu he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Kalisitiane kotoa pē he ngaahi ʻaho ko eni, ʻā mei he mohe. Haleluia. ʻĀ mei he mohe. Tuʻu hake mei he kau mate. Mavahe. Haleluia. Ka ke moʻui he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Ko ʻetau kaveinga ke u toe hanga muʻa ʻo fakaongo atu. Ko ʻetau kaveinga, good news in the bad time. Ko e good news, ʻikai toe ʻi ai ha good news ia ʻi he māmani ko eni. ʻI langi mo lalo māmani mo e feituʻu kotoa pē, never ever, ʻikai pē toe ʻi ai ha good news ia. Good news ʻoku taha matematea pē. Ko e good news ʻo Sīsū Kalaisi mo hono kosipeli. Ko ia pē ʻoku ʻomi fakamoʻui ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ne ngaohi kitautolu ke tau fakafisi mei he ngaahi fakaʻotuamate kotoa pē. Ka tau hoko ko e kakai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ko e kakai tau moʻui. Koeʻuhi pē ko e good news. ʻIkai ke fake ha meʻa ia ʻe taha. Haleluia, fakafetaʻi. Maʻa, māʻoniʻoni, haohaoa, mālohi, iviivi. Haleluia, fatu moʻui. ʻA e kosipeli mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Tali ia ki ho loto he ngaahi ʻaho ko eni, ka ke moʻui. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e kosipeli. Taha ke fakamālōʻia e ʻAfiona ʻe Tamai, ʻia Kalaisi Sīsū, hoʻo tuku mai ho ʻAlo ke haʻu, feilaulauʻi ʻene moʻui koeʻuhi ko māmani kātoa, pea mau ʻinasi ai mo homau ngaahi fāmili ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni kuonga. Tokoni ʻa e ʻAfiona Kalisitiane kotoa pē. Lord, tokoni ʻa kinautolu he ngaahi ʻaho ko eni ke nau tuʻu he moʻoni ho kosipeli, ka nau moʻui. Ko homau moʻuiʻanga ia, Lord. Tāpuaki mai ʻemau fānau, fanga mokopuna, ngaahi kupu toto he feituʻu kotoa pē. Fakaaʻu, Lord, kiate kinautolu ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ke nau tuʻu ai he ngaahi ʻaho ko eni, ka nau moʻui. Ke langilangiʻia he meʻa kotoa pē ʻi heʻemau ngaahi moʻui he ngaahi ʻaho ko eni. Tamai, ʻi he huafa ho ʻAlo Kalaisi Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.